Mae treialon clinigol yn ein helpu I ddod o hyd i'r ffurf gorau o ddarparu gofal I bobl drwy ddadansoddi effeithiau gwahanol driniaethau meddygol. Yn anffodus fodd bynnag, nid yw'r cyfranogwyr yn y treialon hyn yn aml yn adlewyrchu'r poblogaethau y mae angen y driniaeth arnyn nhw neu ble y bydd yn cael eu defnyddio. Un grŵp sydd heb wasanaeth digonol yn benodol yw pobl nad ydynt yn gallu rhoi eu caniatâd eu hunan I gymryd rhan mewn treial meddygol. Gall hyn gynnwys pobl â chyflyrau neu anableddau hir dymor. Gallu cyfnewidiol a salwch acute neu gritigol. Mae'n bwysig bod treialon yn cynnwys y grwpiau hyn, yn enwedig os ydynt yn debygol o fod angen neu dderbyn y driniaeth a fwriadwyd. Byddai hyn yn sicrhau bod y canlyniadau'n fwy perthnasol I anghenion y bobl hyn, ac yn rhoi cyfle iddynt gymryd rhan mewn ymchwil yn y dyfodol ac elwa ohoni. Mae ymchwilwyr yn dweud wrth y mae gall dylunio treialon I gynnwys y grwpiau hyn fod yn heriol, felly rydym wedi datblygu fframwaith newydd I helpu fynd i'r afael ar materion hyn wrth gynllunio treial. Mae fframwaith gallu diffygiol I gydsynio include yn gofyn 4 cwestiwn allweddol I ymchwilwyr eu hystyried, gan gynnwys I bwy dylai canlyniadau eu treial fod yn berthnasol ac a bydd unrhyw agweddau ar ddyluniad y treial eu hun yn effeithio ar eu gallu I gymryd rhan. Mae tyflenni gwaith I helpu ymchwilwyr I ateb y cwestiynau hyn a nodi pa gamau gweithredu ac adnoddau sydd eu hangen I gefnogi eu cynhwysiant. Gallai hyn gynnwys y meini prawf cymhwysedd, gwybodaeth hygyrch, trefniadau cydsynio priodol, casglu data a hyd yn oed sut mae'r canlyniadau'n cael eu dadansoddi a'u rhannu. Yn ddelfrydol, dylid defnyddio'r fframwaith hwn yn y cyllid, ond mae hefyd yn helpu gyda phrotocol neu gymhwyso moesol treial wrth ddatblygu. Mae defnyddio'r fframwaith hwn yn ymdrech tîm, ac mae'n hanfodol cynnwys cyfranwyr cynnwys y cyhoedd. Ynghyd ag offer eraill, bydd y fframwaith yn helpu I sicrhau bod treialon clinigol yn fwy cynhwysol o bobl na allan drwy eu caniatâd eu hunain. I lawr lwytho'r fframwaith a dod o hyd I adnoddau eraill, ewch I www.capacitycontentresearch.com.